Nos tabatin e oportunidad pa bolbe ya colabora oficialmente. Nos a firma un MOU cu Husson University. Nos ta sumamente orguyoso di por yega na e etapa aki pa un bes mas nos ta crea como pais Aruba mas oportunidad pa nos studiantenan por bay studia afo. Den e caso aki nos a yega na un MOU unda cu ta stipula cu specialmente pa locual cu ta e opleidingnan den STEM, nos ta bay purba crea mas incentiva y oportunidad y tambe informacion mester worde duna na nos studiantenan ariba locual cu nos a logra colabora cu Husson University, pero tambe nos a yega na un bunito acuerdo pa e aspecto financiero, unda cu e tuition fee tambe ta wordo totalmente por wordo cubri door di Aruba Lening. Dus, manera cu nos a bisa, nos meta ta principalmente pa crea oportunidad pa nos comunidad, pero specialmente tambe pa nos muchanan, nos hobennan y e futuro cu nan kier build a base di nos como gobierno creando oportunidadnan eyfo pa nan. Den e caso aki, den menos di 6 luna, nos a cera dos colaboracion nobo cu universidadnan na Merca y awe nos a oficialisa esun cu Husson University. Sumamente contento, nan ta cla pa sigui traha pa wak riba cua programa mas nos por sigui crea cooperacion. Nos tin Colegio Nigel Matthew cu a bishita e scol aki aña pasa, lo ta bishitando nan atrobe, dus tur esakinan ta stapnan grandi cu conhunto nos ta tuma. Mi ta felicita mas cu claro tambe na Colegio Nigel Matthew cu tin iniciativa di biaha cu nos studiantenan, nos alumnonan, pa nan conoce kico por spera nan ora cu nan ta dicidi of nan ta escoge pa bay studia na Merca, pero awor aki nan a base di locual cu nos ta crea como pais Aruba, como gobierno, e acuerdonan aki ta facilita e proceso aki tambe. Asina ta sumamente contento, mas cu claro, y tin mas na caminda. Nos ta trahando riba esakinan y esaki mester facilita mas y mas pa nos hobennan por haya oportunidadnan pa sigui forma nan mes. We are very excited about the signing of this new MOU with the country of Aruba to be able to have your students come and enjoy the state of Maine and get their education with us, and then bring all of the skills that they are acquiring during their education back to this beautiful island. For Aruba, this MOU will provide your students with an affordable education and experiential learning to be able to get the skills that they need to be able to be successful and be able to help grow your economy, to be able to give them cultural experiences that are going to last a lifetime, and hopefully for us to be able to send our students to you also for internships that can help your own economy, business, and culture here and them to grow.